Сарансо кавксосядто ламо эйкакштнень туртов эсь кенкшензэ панжинзе Высота тонавтнемань куншкакурось. Тердезь инжетнень ютксольть минек важодема ялгатнеяк. Тонавтнемань од иесь ушодовсь. Кенярксчинть пек парсте вастызь Высота тонавтомань куншкакуросояк. Содамочинь од кудось стявтозель тонавтома раськень теварсевксэнть лувсо. Я напомню, что эту школу мы построили по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Кстати, он неоднократно говорил, что мордва умные. Вот мы действительно умные. Вот смотрите, новостройки, да, они еще пока строятся и скоро ведут, а школа уже есть. Это про нас. Школась кандтни Михаил Девятаев содавикс ливтницянть Советской Союзонь героенть лемензэ. Ды букванть марто класстнэсэ карми явозь покш мель тиринь масторонь вечкемантень. Чувствую, как радовался бы сейчас отец, который первый раз даже не смог до конца проучиться в первом классе. Обуви не было, чтобы пойти зимой в школу. Но так любил он быть у школьников и считал это одним из самых главных своих дел. Тедеде школасо кармить тонавтнеме 820 эйкакшт. Тесэ весемесь ули лавшо шумбрачи марто эйкакштнень туртовгак. Кавто лифт, башка озамо таркат, брайлень шрифт марто табличка ды лия мезе. Теке марто вейке покш таркасо тонавтницятне содавтовить сыця шкань вечкевикс важодемаст марто. Здесь появляются много новых увлечений, которых нет в других местах. И благодаря этой школе можно найти себя в чем-то новом. Здесь просто большое количество возможностей. И следующие два учебных года я собираюсь покорять большие высоты. Од панжомань ды ваномань туртов физикань, химиянь ды биологиянь кабинеттнэсэ лабораториянь лездамопельть. Спортось, шкинемась ды од изнямотне теевить ансяк вадря таркасо. Покшчинь ютавтомань нупальс кельгить малав ветесядт инжеть. Ярсамо таркас сисемсядто ламо. Улить бассейна, стадион ды киштемань нупаль. Тонавтнемасо башка тарка явови медицинань куроконь лезксэнь анокстамонтень, парашютонь спортонтень, спортонь якамонь туризмантень ды ламо лия мезентень. Тонавтницятнеде башка неень шкань школанть панжоманзо покш мельсэ учость тетяст-аваст. Школа, она действительно масштабная. Я думаю, ее ждет успех, и детки, которые будут Друзья, отсюда еще уходить, раз будут повторяю, такие пожалуйста, же займите все свои места. творческие, Мы известные. Александр Данильчев, Юлия Паксюткина, Максим Кияйкин. Кулят.